Ti' yano'on ichil u yóox jaatsil, fase 3, le talamil u taasmaj le coronavirus COVID-19o'. Le je'ela' leti'e' tu'ux yaan u noj sajbe'entsilil u k'i'itpajal tuláakal tu'uxe'. Le o'olal ts'o'ok u je'ets'el jejeláas nu'ukbesajil ti'al u je'elsa'al u bin le k'oja'anila'. Beyo' u mola'ayilo'ob toj óolale' ka páajchajak u yáantik tuláakal le k'oja'ano'ob kun béeychajle'. Le nu'ukbesajilo'oba' ku kaxantik u kaláantik u toj óolal yucateco'ob. Jach k k'áatik ka béeykunte'ex yéetel ka p'áatake'ex ta wotoche'ex. Le máax k'a'abéet u jóok'ole' yaan u ts'áaik u pixchi' yéetel wa ku bintik kisbuuts'e' k'a'abéet chéen tu juun. Le ba'alo'ob je'ela' ma' tu páajtal wa ma' u beeta'al. Ti'al u yojéelta'al u láak' wa ba'axe', u jala'achil Yucatane' ts'o'ok u jets'ik jejeláas chíikulil. Tu númeroil 800 982 28 26 ich maaya wa español, ba'ale' le je'ela' chéen uti'al máak tu chíikpajal ti' le coronavirus COVID-19o'. Tu chíikul internet coronavirus.yucatan.gob.mx ti' yaan ich maaya yéetel españoli'. Tu chíikul WhatsApp número 99 92 00 84 89 ich español kun nu'ukbil a t'aan yéetel 99 91 40 66 22 ich maaya. Ti'al a wojéeltik bix yanikech yéetel wa k'a'abéete' t'aanen yéetel jala'achilo'ob ti'al a wáanta'al yo'olal le coronaviruso'. Bey xan tu chíikul Facebook ti' yaan le tu'ux ku páajtal a tsikbal xani'. Le chíikul u k'aaba' Meditoc chéen ti'al u yila'al máax tu chíikpajal ti' le coronaviruso'. Xma' bo'olil yéetel ku páajtal u yéemsa'al ti' teléfono'ob iPhone yéetel tablet yéetel k'a'abéet yaan ti'ob u chíikul sistema Android. K k'áatik ti' máako'ob yaan sajbe'entsilil yóok'olo'ob je'el bix máaxo'ob ch'ija'an, ko'olelo'ob yo'omchaja'an, máako'ob jela'an u páajtalil, máak yaan diabetes ti', talamil yéetel u presión, jach polok, yaan talamil tu puksi'ik'al, máax yaan VIH ti', cáncer, bey xan wa jach ku ts'u'uts'ik chamale', wa ku káajal u chokwilo'obe', ku yu'ubik ka'anano'ob, wa tu tikin sasak' kaalo'obe', xi'iko'ob tu séeblakil tu najil ts'akyaj le yaan naats' ti'e'. Ichil le u jaatsil le pak'be'en k'oja'anil yaniko'ona', u mola'ayil toj óolale' yaan u beetik xaak'alilo'ob ti'al u yila'al wa yaan coronavirus ichil jejeláas kúuchilo'ob ti'al u kaláanta'al u toj óolal yucateco'ob yéetel ti'al u beeta'al ba'ax k'a'abéet ti'al u suut máak nu'ukanil u beet jejeláas ba'axo'ob suuk ka'achi'. Le nu'ukbesaj u jets'maj u jala'achil le noj lu'uma' ku k'áatike' ka xak'alta'ak u 10% le máako'ob ku tukulta'al yaan ti'ob le k'oja'anilo'. Wey Yucatane' ts'o'ok k máansik tak yóok'ol 20% le je'elo'. Le kun ya'abtal le xaak'alo'ob kun beetbila' yaan xan u ya'abtal u chíikpajal k'oja'ano'ob, yaan xan u ye'esa'al ichil u tsolts'íibil ka'alikil tu beeta'al le meyajo'oba'. U ya'abtal le meyajil ti'al u yila'al ma' u páak'al le k'oja'anilo' yaan u béeykuntik u xóot'ol u bin u páak'pajal tuláak' tu'uxil. Le je'ela' leti' u tsolts'íibil bejla' domingo 24 ti' mayoa'. Bejla'e' chíikpaj uláak' 68 juntúulul máako'ob páak' ti'ob le coronaviruso'. 40 juntúulule' tu kaajil Jo', ochoe' Ticul, cincoe' Valladolid, óoxtúule' Kanasín, ka'aka'túule' Chapab yéetel Chemax, yéetel jujuntúule' tu kaajil Hunucmá, Motul, Oxkutzcab, Progreso, Quintana Roo, Temozón, Tizimín yéetel Yobaín. Ts'o'ok u chukik 1500 juntúulul le máaxo'ob páak'ak ti'ob le k'oja'anilo'. 13 táanxel tu'ux u taalo'ob. Ichil le tsolts'íibila' k ts'áak ojéeltbile' bejla'e' úuch seis jump'éelel kíimil. Juntúul ko'olel 44 ja'abo'ob ti', síijnal yéetel kajakbal tu kaajil Jo', anchaja'an talamil ti' yéetel u presión yéetel jach polok. Kajakbal ka'ach yéetel kantúul máako'ob tak ti' le súutukila' mixba'al yaan ti'ob. Juntúul xiib 58 ja'abo'ob ti', Jo' u kaajal, jach táaj polok, kajakbal ka'ach yéetel siete máako'ob mixba'al chíikpajak ti'ob. Juntúul ko'olel 59 ja'abo'ob ti', Jo' u kaajal, anchaja'an talamil ti' tu presión yéetel jach polok. Kajakbal ka'ach yéetel nueve máako'ob ma' chíikpajak ti'ob le k'oja'anilo'. Juntúul xiib 75 ja'abo'ob ti', Umán u kaajal, yaan talamil ti' tu presión, le máaxo'ob táakpaj tu yiknalo' ma' chíikpajak ti'ob le k'oja'anilo'. Juntúul xiib 80 ja'abo'ob ti', Tekom u kaajal, anchaja'an ti' talamil tu presión yéetel bey xan pa'ak' ti' le k'oja'anil tumen juntúul máak yaan ti' le COVID-19. Kajakbal ka'ach yéetel seis juntúulul máako'ob, chéen juntúul ts'o'ok u káajal u chíikpajal le k'oja'anil ti'o'. Juntúul ko'olel 85 ja'abo'ob ti', Jo' u kaajal, anchaja'an talamil ti' tu presión, ma' chíikpajak talamil ti' le máaxo'ob táakpaj tu yiknalo'. Ts'o'ok u chukik 151 juntúulul máako'ob kíinsa'ak tumen le coronaviruso'. Ichil le 1500 juntúulul máako'ob pa'ak' ti'ob le k'oja'anilo', 963e' ts'o'ok u yóolintikubáajo'ob. Mixba'al yaan ti'ob, ma' tu páajtal u pak'iko'ob le k'oja'anilo'. 243e' jeets'el yaniko'ob, tu xak'alta'alo'ob mantats' tumen u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolal. Ma' t'u'ubuk ti'ob le k'oja'anilo'. 143 juntúulul leti'e' máaxo'ob paak'al ti'ob u yalabo' ti' yano'ob hospitale', k'ala'ano'ob, ma' tu páajtal u yokol ilbilo'ob tumen mejen máaxake'. U ja'abilo'ob túun xan le máaxo'ob k'oja'ano'obo' ti' yaan ichil kamp'éel winal tak 94 ja'ab ti'obe'. Le cama'ob jets'a'an ti'al u bisa'al le k'oja'ano'ob paak'al ti'ob le COVID-19o' ts'o'ok u chu'upul 23%. Le túun xan jets'a'an Uti'al u bisa'al le máako' jach t'u'ubul ti'ob le k'oja'anilo' ts'o'ok u chúupul 26 por cientoi', bey jets'a'ani' tumen u mola'ayil toj óolal. Sáansamal yaan k jeel túumbenkunsik le péektsila' ti' le chíikulil je'ela'. Tele Yucatán te informa de lunes a viernes, 3 de la tarde, con Livden Ojeda.